Mumuuze kuti amene mwapusisa, amene mwatengana chisiru chako wafika. Ngati munanena kuti awawa ndi mayi anu, uziyakonda, sunga amenye. Popanda ntchito, munthu ulibe kalikonse, moti uvomeze ndibe kalikonse, koma nsanje phwiphi. Simwanena kuti osamatenga chingwe kumanga iya? Yesu samangidwa kuti chingwe iya. Yekha ndi mapazi chapezeka pa. Kuyankhula ndi number one. Apex, Apex, kuti right. Mayo. Chiyani? Ndimene nkakazitenga uko kumene idapitako, uli ndalama zitenga kunoko. Tomato ameneyu ndingapeze ndalama yoti ndiupatsireyo sopo, nditenge ineyo yanga, ndipatsenso iweyo. Munthu wopanda mantha ngati iweyo, ndipo ndibene mawu chindala ngati chimene chije, chibambo chachikulu ngati chimene chije, kuchoka kuno mapita umeneko, uli nkapita nyumba yako mfafafafafafa sopo ineyo. Usandinyase nazo zimene udakatengazo, wamva? Kuyipira kwake kosamva ndi kumene kuku fumbifumbira chiyani, kumavomera pamene paja adatiuza kuti nkachite fumbi, nkachotse fumbi. Fumbi ndi andala amene ajapo amene ankakuza pita ukatenge kumene adakakuuza une kuti ukachotse fumbiro, ukatenge sopoyo, kunyamula bafa bwinobwino, akaka sopo ineyo. Sopo ndintenge kuti kumene ulibe nzeru zomweti. Mmene ndimakuuza kuti ndibe chilichonse musumamva. Amandithandiza ndani? Ndili mmamuna iyi, eh? Ndili ndi mamuna, sungandichitira chisoni. Ukabweretse zinthu panopo, ine nzisauka. Mwana wina padera ndalera iweyo, ndilerenso wina yonso, ndalama zake ndizitenge kuti? Ii, koma ayi, pamenepa ndandichita kanthu. Chibambo chachikulu ngati chimene chocho, chibambo, chibambotu chopanda khomo, iwe nkumaka chilola chibambocho kunena kuti ayi basi, ine ndine wamkazi panopo, upite komweko katengesopo, ndipo akadzangondiuzanso ndidzakuswa, ukumva? Ndidzakumenya. Usadzayerekeso ndipempha sopo ineyi. Upite komweko, upite. Ndiponso pano sindikukufuna, ukundithetsa phuma kwambiri. Ndiulephera umagona bwino chifukwa cha iweyo, ndichitanso manyazi. Bwanjiso azakhale? Ah, iyayi, iyayi, ndatopa nazo ine, he? Andikandisandamasopo. Ameta. Yasopo. Apirira, sizofuna zimenezo. Umuze. Izo munapeza ntchito ya bwinobwino uko, kumakhala bwinobwino, inu mwatiyayi koma ndiyilembedwe ntchito ziwiri heti. Ngadayipeza tu ntchito ya namba 2, adayipeza yachipiriyo. Yachipiriyo adayipeza. Ndi imeneyo, sunati mphwanga, ndikukuuza uchezadi. Simmafuna kuti jowinese kuphika kachaso, ndiye kuti jowinadi itu kachaso yomumphika, ndiye kuti uyambe. Ata kubwera kwa ine ndithu ete akuti ati atipatse misopo eti simalodza wawisa amene. Koma ndiye ndichindala ditu, ndichindala. Kodi mukadziwa? Koma pirira alibe mantha. Amene ankakamuuza une kuti ati ndi abambo ya baba, ine kudzidzimuka. Inenso tundinozizimuka, kodi sanabwera paja? Woyenera kuti kapena akwatirane ndineyo. Ndikukuuzani. Koma iye nkukati ameneyo amuna kuti Koma mwana uyo alibe mantha uyo, anyamata kunalibe. Tidachoka lothawa. Bwanji? Ine ngati ndigwe. Kodi ndi anthu, ndi anthu. Koma kuziputa bwino mwana uyu. Koma pirira, anyamata onsewa ngati ndimafusiridwa ine ndi anyamata, iwe anyamata akukukanika. Koma akuonerera fuwa choti mwina mwake ndine mzimayi, andionerera kwa basi. Azakhale ndiye Uyo muli pamavuto. tusakhala. Amene asakhale. Iyo. Kumene Inu asakhale. Tomato ndigulitse, ndibwere ndimthandizire iyeyo. Eti. Ndizithandize ndekha. Eti. Bola iweyo tumaphika. Ine ndimaphika kachaswanga. Kaya ndipeza tomato ndigulisa. Kaya ndipeza nthawi yamanachesi ndigulisa. Ndimazilimbikira ndekha. Nawenso uleke tikufuna ukalanda banja la weni wanu. Koma chamwali. Ambuye. Ndingotenga mpando ndikhale. Fikani. Sakukhalire ndikumbuye Ayi, iya. khalani chapomwepo. Ndingokhalapo. Kachona ife timapita atu kuchisime kuti. Mwaswera. Ayi, taswera kainuyo. Taswera. Mwaswera naine. Ndaswera kayi. Taswera. Iyi ndiye ali kutipirira. Uyo ali ukoyo Wakonzeka. Amabwera kuno kudzandipempha ine sopo. Iya, koma ndikuti wakonzeka chifukwa nkhani inakambira Kaya nazo. wakonzeka, kaya sanakonzeke, ine ndibe nazo ntchito. Chifukwa nanga Iyeyo. inuyo kumene kuja anakunyozani. Kwa Sono basi. ngati makolo abadwa limodzi, anganga achi aiye uchi ndiye anganga achi ananyoni anabadwa limodzi, ndiye lero ukapezeka kuti inu ifoti ndi wamkazi, ine mamuna ndilipo, azikakubwezani. Ndipita naye tu kumene Mupite. kwandi udindo wawo sangangompasa mimba mwana uja, ndiye titi. ndikumukana kuti udindo tizagwire ife ntchito. Ndiponso si mimba yokhayoto, mukamakachoka umeneko mukauza kuti mupita akaezetse. Zoona. Mwina apeza kati dzilomboto. Mwina kupatula mimba ipambe siliponso zimene ampasa, mwina ampasa kachilombo. Masiku ano kuli matenda HIV AIDS, ndiye ayenaso akayezedwe, komanso amusamale, ndi udindo wawo. Kusangotana azingowapasa mimba ndikupezeka kuti mapitayi ndikumathawa kumathamangisa kubwera ku Mupite inu naye, mukuchita apite. kuthandizidwa. Apita asakhale pakhomo pano. Tichita naye cha. Ndi chani? Kodale kuti Pirira. Tenga zinthu zako tizipita, usatichedwese. Kunja kukuzizira, tizibwerako, tizibwerako nthawi yabwino, tizizakutha moto ife. Nawenso zikakakamira usangoti he zipitani. Kodi ngati akachita kukakamirani, ine ndikachita kuwasiyiratu. Ngati angakane, tipita ku mabungwe, mabungwe alipo atithandiza. Inde. Futi Inde ambuye, mupite. Pali zambiri zikuchitika, zinthu Akakhala ngati umenewu, mabungwe ndi chifukwa abwera kuti azithandiza ngati umene kumeneko. Ine makani anga siomenyana, Mwana. ine makani anga ndi amilandu, dongosolo lipezeke. Munaona koma bambowo inuyo? Tiye iwe. Mukaona. Akwaziwa. Tiye, tenga zinthu zakozo, tikagula jumbo panjirapo. Pirira uyu. Ife chemwali Iwe. tikupeza. Pirira iwe. Tikagula jumbo, tiye, uzi wako ndiwe. Tiye, tizipita. Wanditama pirira. Usamalire iya, zimenezo unachita kuzifuna wekha. Koma nangano zovala zonde akanayika mujumbo. Iya, jumbo tikagula. Nazo choncho. Pita akapatsa Jumbo tikagula kunjirako basi, tikamakakwera basi tikagula kunjirako. Ndiye ambuyetu kumeneko kukakambako zenizeni. Siningapange mmandiziwanso, ine siwamasewera. Ine makani anga ndi amilandu, siyande. Inde. Mupite. Kukatenga chindala bwanja sakangonitenga ine ndemo. Izi. Ndimene amaona bwino iye. Ndikupita kumadzi. Mwatereka lero kacheso. Kodi zilo lija ndakagula shuga. Koma ofira. Ofira ndithutu. Zimene adachita pirirayo aya abale. Koma inu, koma inu. Sindili kanthuso. Olo ine ndimachuka kuti nanyoni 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 nanyoni, ndi mpakana ndikatenga abambo ngati amene. Ndikuti ndafuna kugwa pa ukathawa kumene kufuna kugwa. Eyetu. Ndikuzani kodi zinali bwino? Kodi ndikukuwuzani azakhale, kodi ndi anthu awana abwera pakhomowa, uyu nabwera, uyu nabwera, uyu nabwera, uyu ndipo manganyayo amamukonda kachifukwa chamakobiriwo kaya. Kodi ndi iyeyo? Eh? Ndimangani? Ndani? Amene adapereka mimba. Iya, isi ati apongosaka. O kuti kwako ndabambo. Amakonda apongosa. Akankawira chipinda. Akagawira. Akagawira chipinda azikhale mwana uja. Mwamulera iye uja sakhale. Mulereso mwana wa Ayi, ayi. Ndiye zikatero akangotenga choncho mwanayo basi azingotenga abere. Ehe, alakalera. Winanso akalera, winanso akalera. Ine mphamvu zake zili ku Eti. Odi. Odi. Asisi. Yawa. Kapena chabe. Zikomo amayi. Zikomo. Ya ife tili bwino. Ngakhale munthu woyenda wopita kwa ina Jesu kuti amakhala bwino nthawi zonse. Timabwera konko. Ayi, ine sodoko ndimasachesa kwa nzanga. Analidzana ku Uwo ndi anzanu. Si inu ya ina khomo lino. Iya. Oho. Pavuta? Ndiye alipo. Ayi, ndikotseka ndikulibe kwa aliyense. Ndiyenenso ndikubwerera kutero. Kuti angochoka kapena achita kuthawa. Amene akuyenera kudziwa. Angochoka kapena achita kuthawa. Pamwina ndikusamuka. Kudipirira iweyo uli. Uyu tu ali kumuzi. Iye ali kumuzi. Anabwera kumuzi atabwera kuno atamagwira ntchito kuno. Zimezo ndikuziziwa. Nkhani yake ya pakati ndikuziwa. Ndiye atabwera anabwera ndiye agogo ake. Ndiye atabwera kuno anachitidwa kumwano. Ndikumukana ali pano simumusiya. Ndikuti iye udindo nanga umene mwasiya ntchito mwapanga ati asamale ndani. Ndiye nimabwera kuzamusiya nanga sinaona kuti agogo anali akazi. Anadera kuti ndi munthu wamkazi. Ndiye tikubwera tikupeza athawa. Ayi, ine sina zoti zafika kumeneko. Kulibe kwina kwa abale awo kapena kwina kumene maziwo kuti kapena tingapeze konko. Makuziwa. Kwa ndani? Kwa malume awo amasikona. Oh, amayi wana kulemba ntchito. Kwawo kwa ambuya awo. Ndi pafupi. Iyayi, ine sindikudziwa bwinobwino iza. Una ngasuma ndi anzanu ndiye ndikaganiza kuti mwina mutozi wako. Ayi, ndithu bambo, sindikudziwa bwinobwino. Sindimaziwa kuti nkhani zizo zafika kumeneko. Koma iwe suzi wako. Madziwako. Tiye ndiye undiperekera koko, tiye tilipe koko. Tiye tutiye. Tiye. Wamayi woza na amayi ayi. Kumeneko ndikuperekezana wozotandaula ndi pafupi. Pafupi. Ndaenda. Iye ayizole. Kodi muli pabanja? Letu ndili pabanja. Omano, mabanja ake amavuto. Ubanja izo amayi. Basi vuto losowa mwana atu angawo. Mulibe mwana? Ndilibe mwana. Kodi nanga mmachedwa bwanji wamayi. Mutati mwafuniziza. Ine tuje ndi mangwala ndimapezeka nawo. Nditu kukupazani mangwala wamenewo ndiye kuti wana wawiri watatu. Mapaza wamene. Zipano mangwala wake tu. Iye musadandaule wanthu tu akakala kuti mwana walibe amatukwanidwa amanyumba. Kobasi bali uyo opanda mwanayo uyo opanda mwanayo takunzanga idoroyu sinapatala aindana rawiri aindana ndithu wali ndi mwana mmodzi nengati kodi waja wakanga tu amalera. Zopano kodi ujeni muli panjito. Ine ntchito ndimagwira atu ndine mphunzitsi. Iya, thank you. Tsokolere kwa bazi. Ndithu nganga. Tangoona zimene mwamanga mutu kodi zimene ndeziyani amayi. Nganga asikana masuku ano mukuziwa basi. Dama. Ndicha? Maticha ndime. Madireda amenewa. Kodi inu madineri ndi awo? Etu. Mapanga za malasi. Iya, thank you. Sayo chila ndi town ya nganga. Tatokoza tafika ndi pamenepa. Thank you, thank you. Thank you, ndikuodika. Kodi thank you. Mwesa ndiziko muziko. Thank you. Ndiziko muziko. Thank you. Ziko muziko. Koda baba. Nawozo kuti mwina atalike. Ziko muwadu wozi. Kuno. Odi kubwera. Bali kuzeri. Mene pandipa malume. Ya pandipa mene wadolo wakulira. Nditu. Mjangu. Ngeza Eyo. Bevani. Kodi ujali maamva ndili patali. Nimalandira mzimu woyera. Kodi ku Nazareni. Ofunika kumalandira mzimu woyera ku Nazareni. Yeah, thank you. Bevani muni bwanji mayi wathu. Takula ntenge mipando. Baba. Tawalandira walendo. Tifike chakongo abai. Bevani. Tikhalire cha pamenepa. Tikhalire cha pamenepa. Kala. Zikawa. Muli watu. Ya idili bwino. Zikawa. Ya unechichendene kwa najetu. Ya Isaac. Nditu. Kunyumba. Kumene kutanganga kwazuka. Eti. Zikomo kwambiri. Kaya kwere. Iya ikunoso kwabwino. Iya izaki. Kama ikukwanuko kuli bwanji kwanuko. Ayi kuli bwino. Eti. Iya ikunoso kwabwino. Awadu sitinaonane po iya. Sobona. Yawa ndi wa guest. Wa guest. Walendo wanu. Oh, walendo aine? Mulendo eh. Oh, mabwera kuno. Chabwino. Inu china ndi ndani chinanu? Masonzi. Masonzi. Lanu limenelo? Langa. Langa asalilemekeza Mene akulira iwo azikana kuti ndine masonzi. Mama kuti anene kuti ndine amasonzi. Yawa anafika kwa mfumu. Oh. Ndiye pamene wakumana ndi ine kuti ndatandize kuti afike kuno. Akuti amafuna amake zikona. Oh. Eyo. Kuti mutani naye? Basi ndinzanga nakuza naye. Oh. Ndinapasotali. Iya nanga sizi mavuta tu masiku ano. Masiku ano ndio vuta. Kumango muuza mwana kuti azako ndi awa. Masiku ano aobya. Iya iwo akuti wanaphunzira sukulu limodzi. Matenda aezi ali apo. Zizonono zili apo, mabomu ali apo. Komanso kunja kuno kwatani. Kwavuta so munthu zako ni njoka. So mtango ni munthu zako. Mwinazo ochosa ziwalo hata kukala so azimai okaoka, ochosa na okaoka. Kunja kwa obya. Ndi anthu kumafunsa kumanena kuti sono ngati anthu akumachosa ziwalo zanzawo iwo zawo osazichosa bwanji achosa ndani. Iya komanso ngati akuafuna makobi asachosa ziwalo zawo zoe. Pamene pone mukuza kuona koma munthu amakhala ngati ndi wochenjera ali wopusa. Ngati akunena kuti chiwalo chimodzi 2 million chosa chako uje 2 million. Koma ndo ikanakhala kuti munthu umazichosa ndi zako ine ndazigulisa utakwajera kumanda. Wana kuti bokosi yanga ndimazigulira ndi kamene bokosi ziwalo ndigulisa. Ode akanga ngati ndikawanyamata. Kwa baadhi. Awa monga tanenera kuti amafuna amake zikona. Akazi wawamanganya. Atandizeni. Munazo kuti anzanu anabereka mwana zina ache zikono. Aenda mvera ndiyo angangawa. Maina atayangana maina anaona kuti ampase zikono mwanayo. Wachiwiri akamabwera ndi banzi. Kapena machira kuti mabini adeni. Zintuiza. Maina manganyatu. Zibaizezi. Manganya enda amunawo. Ya. Anakwatu iwo aja ni Mrs. Manganya. Ya, jamani. Munazo wana eti. Aina nimangonzwa kuti Dorothy bana ngasikusukukira na Dorothy. Ya, amene izanu imbo ya chendi inayo. Ya, ine mai ni munthu woopsa kwambiri. Otosa anthu muzi munomo amandiziwa. Ambuyawo amene ajawo. Simunamvepo nthawi inaji ali muli kusukulu kuti a headmaster amenyedwa. Ndine tu ndinapanga zimenezo. Ndino akale fa ndipakanthawi. Ndipakanthawi. Mwananga wina so watengera mphulupulu zimenezo. Ndi amene wapanga chakudya ni munamvapo nkhani yachi ku planta ku chakudya ni chakulunzuku. Kuti nayenso wapanga aphunzitsi a headmaster zimenezo. Mwana ameoja ndi wanga akutengera. Mukunyadira. Ayi padrote ndofasa. Ndofasa. Ayi ndaphunzira naye kuno bwino. Kwa basi. Amene iye anapita mtown. Anabwerera kwa mamuna cheku. Atakambirana. Anabwerera. Inu ndinokwati bwakuteko. Nawajiwa. Ne mamuna muli naye be. Ya. Muli naye be mamuna no? Edi. Ndiye ime tipange angasiye nthawi yatha. Kwada. Kunja kwada. Ndiye matibwa angogona. Mai mwalandiridwa. Mugona kuti mama wandi kuperekezeni. Kumeneko tagwirizana. Ine ndipovuta kuti ndigone. Ngasinzangayo palibe. Ndikuti ndigone. Iya iyi ndadidwa ambuya chendine. Pamene msana mpeze iye, mwandipeza ine. Kani omasuka. Mugone. Palibe china chiti chichitike pakati pa usiku. Mugone. Inu mkufuniziriza kuti chigono chikale pano awagone. Kuti mama wandi awire nawo ndiaperekeze. Maganizo wanu ndio kuti chigono chisakale. Ine koma ndipite ku nyumba. Iya ina ngaziti. Saka pano palibe. Kuti mwana ali kutauni ndikaona chisukulu ndisaka ndichezera amene. Iya. Iya ayi chabwino. Mukanagonatu. Athokoza fanyo tandira kwanu. Eya. Anganga atu ndathokoza. Ayiza. Kodi inu? Saiwale khani yathu ija. Iya ndikonza. Chabwino. Zimandiuza kumene mmakala. Muzangoona tulukire ndafika. Tendani bwino. Mwende bwino. Tathokoza mwangotisira kunungira. Mwangotisira kunungira. Ah, koma inganga. Chabwino. Amene ndi chani? Ndisekeseke pero vyuma macho kasekeseke ndi ameneyo. Kapena nzeku kupatwa nalipo nkulu wina amakuliza zimenezi. Akumaika mmabotolo ajaki. Ndi akuti kupaka kwake mauza wanthu kuti nzeku kodi wanthu kufuna kuba makobidi wa wanthu Mamuyesatu. Iyayi. Akanayesera kugona. Mamuyesa. Kodi simmachita manyazi? Ndijani. Awiniko. Inetu ndimakukondani. Bwanji. Ndawu zina ndimaona ngati ukali wanu ndi wanzeru. Kodi inu osamachita manyazi? Bwanji. Mwamulakwira atu munthu uja. Agone umu. Wawiriwiri mugone umu. Kuzokonyeza. Osazeka ine sindikuzeka. Ikanangompasa ndiwa mangwala baja agone. Mungomona mzimayi wakusapa. Wapanga chonchi uli naye. Ndinakuonani kuti mtima wanu apa unayenda katikita. Chili chinaso ndimafuna nimuone kazi kuti ndiokuthwa maso. Iya amene zinthu za inyeche. Ndakondwera naye tu anena kuti ndiokwatira. Komanso akupana. Na makana. Fikane. Tikalira apa. Kuti ngati wokhala ife paliponse. Ndi kuti mukhalire apa. Pano amayi dangazimukanakala. Akhalira apa. Muli bwino bambo? Ndili bwino khaye. Ndili bwino. Muli bwino? Mona tati. Ziko. Moni mayi. Iya, thank you. Bwaje ukufunafuna ntchito? Ndikuthandizeni baba. Ine mundithandiza. Ndikabwera ku. Kodi akazi amanganya ambuya wati ndine. Ukafuna simazi ambuyawo? Ine sindiazu. Ndineyo. Pali chani pali nkhani? Ine ndabweratu ndi uyu. Uyu si wantchito wako amanganya? Amene wajana chidwe cha. Suda muziwa. Yamunoti amene tamudye sana nchidwe. Uyu ni masa mzukulu wanu mkazi manganya anamulemba ntchito. Ndiye kumene komwe mpanga geni. Ndiye mwana imwe mono. Wampanga geni. Ndiye ndinamva kuti bambo. Pano ndi pakhomopanga. Ndi pakhomopanga. Pani tu atatete. Ine ndikuduleni choya. Ngakhale pali pakhomopanga. Koma munthu samabwera ine sinasocheretu. Ndabwera pamalo pamene nkhani ikukhuza khomo lanu. Ndiye ndiye nakubweranso pano. Pepani bambo. Ndikondwera kuyankhula mwamtendere. Chifukwa ine ndikuziwa kuti chilipo chakupweteka ndi mumtima. Koma tikamafika pangani zazikulu ngati izi, kumafika mwaulemu kuti ngani iteke. Komanso funso lina ndilonena kuti mwana amene iyi anabwera mulungu wazana amene ndi ambu yache ena akazi. Inu ndani yache? Atabwera ndi ambu yache akazi aja. Ndinamva zonse za mwano munachita ine. Ndiye ndinanena kuti ayi ine ndakumana ndi zovuta zambiri. Kuotchedwa ndi kuotchedwa. Ndapulumuka lokumbakumba. Ndiye palibe chiopa ine. Ngati ambuye sinaope moto, ndiye pano ndingaopeso chani. Ndiye ndati ndipita konko. Inu akuopsesani ine saka ndiopsesa. Ndiye kubwera kwanuku mwabwerera zonse. Kubwera kwanuku mwabwerera zonse. Mukamati zonse ambuye munena chani. Awiniko pepani. Pepano baba. Ine tundabwera nkhani ya mwanayi. Inde baba. Mwanayi inu mzukulu wanu anamulemba ntchito. Atamulemba ntchito akuti kumene konso mamunayo ambuya ake. Ndi amene uyu ampanga divide. Ndikumapezeka kuti mwanayi wadya zitumbuwa. Mamva. Pepani pano pamadusa magali moto. Ndife anthu olemera. Pamadusa magali moto. Ndiye nkhani ntchito yokagwira kumene uyu anamulembera ija inali imodzi yoti azitumikira pakhomo. Ndiye kwagwirako ntchito ziwiri. Ndiye atagwira ntchito ziwiri zija wapezeka kuti tsopano wadya chitumbuwa. Ndiye ndana kuti iya zitumbuwa zodya wina ife malo osunga tilibe. Koma tiyeni konko ngakhale anapanga mwano. Anapanga mwano Mulungu watha. Ine ndipita konko ndikakusiya konko. Sona kubwere naye mwanayi mwabwere naye kwa amene wampasa zitumbuwazo. Sijojo. Ambu yake. Chifukwa mwano onse kubwera naye kuno kwa mwanayi mukubwera naye wani mukubwera naye kuno ngati kwa ndani. Mukubwera naye iniyo ngati ndani. Komanso Mzukulu wanu anamulemba ntchito. Ndiye wamulemba ntchito. Ndiye kumene kuja anali ndi cholinga kuti ambuye ake amamuna ake apeze phoso. Ndiye ndikumuononga mwanayo. Ifetu mwanayo ngakhale tikakhala naye kumuzi mwanayo ndi wamasiye. Mwamva? Iye mutamufunsa kunena kuti mene akatenga izi tumbwa zachezo na atafuna naja sakazi wakuti ndi wamasiye. Sakazi wakuti atatu aja anamwalira amayi ake anamwalira. Munthu munangomuonerera chifukwa cha umasiyewo. Mwana akakhala wamasiye zinthu zina zimamvuta kukana nanga sipakhomopomba amamudyesa pa mzukulu wanu. Ujeni wakuluakulu ndikutandizeni. Amwe uyutu kodi bwanji ine ndikamayankhula zimukufuna kundiyankha. Inu mukapanga puma mulakwiza. Bwanji inu ngati mabwera kuti inutu mukunena bwino. Inu mukunena bwino. Ambuye tu ndifuna ndikuwuzeni pali maona kuti phati lake ona yawo ite kwene mulimo. Gwiriza sikuona, kuona umaona chako. Uyu anangobwera kuti alembedwe ntchito munangogwiriza. Sono lero kugwiriza munatenga ngati wanu, kumangogwiza ntchito ziwiri. Bambo nakufuna ndikupaseni warning. Mwanimva eti? Warning ine ndikufuna ndikupaseni warning. Warning itu amapasira. Uyu tu amene wampasa zitumbwa zachezo sini. Mwamva eti? Sinu. Sapano ngati mukuziwa kuti ndampasa sine, kuna mukubwera naye kuzamusiya ngati kwa ndani. Ndikubwera naye. Kunyumba kwa amene anamulemba ntchito. Ndikufunsa kuti kunyumba. Mzukulu wanu anamulemba ntchito. Bambo tine ndine Winiko. Mina mambo nimva pa wireless. Ine nine udani. Asala pano ngati pa ndani. Asala pano ngati pa ndani. Ndikufunsa kuti asala pano ngati pa ndani. Kuti jani. Asazolowere tu yuya. Usazolowere. Bambo. Cheke twama kate Bible amayi amawu. Mwana uyu akala ndi musazokonyeze ngati akala ndi pa. Akala ndi pa. Bambo mango nimva akundirengeza pa wireless. Kuti Winiko Winiko. Wireless. Ndiye mundionesesa. Lero ndi live. Lero ndi kuti ndi live. Live itu lero. Mapa mwana uyu ngati ikala live yotu yasala pa. Oho chabu. Mumujesa mumu. Takala ni panzi. Tamusunga mwana amene. Takala pano akhala. Tiona amene atamusunga. Takala ni panzi. Wakulu akulu. Ndikukhala bifwa cha. Takala ni pe. Fwa cha ambuyewa. Inu takala ni pe. Kani tu indi ayikulu. Zopano mukabwera mwakuti muzipanga wo zimunabwera kuzanga takala ni pe bambo. Ine ndabwera maule. Ndikuziyeni muyankhula. Odiwe sikana. Amene ndakupasa patumini. Sapano kuno ukutenga na uyu ukubwera naye kuno ukubwera ngati kwa ndani kwa amene wakupasa pathupi kamene amene amakuthandiza kuti ukwatibwe amene akupasa pathupi. Ine sina kuthandiza kwa ndani ayatali. Iwe usaope kuyankha nena. Tafikako kwa amene anamutenga kumulemba ntchito ndikumpasa ndikumpereka kwa apongo zake ndikumapanga nazo opusazo. Tena peza athawa. Ndiye taziwa kuti mbuyawo ndinu. Ndisatabwera kuno. Kuti peta sochera iye. Ndiye chonchi wakuluakulu ndikupempha. Awiniko. Tiyeni timveze ngati. Chabwino. Kungoti awazana bwere. Ngani titere awazunge chifukwa pali denja mpakuti aja munanzano angozo anzano anamuononga atamuononga sitikuziwa kuti kodi angompasa mimba yoka kapena ampasa disinfection ampasa HIV yezi ambuye mukunena mambeza zopano tunda wina yake ngati mukukumbukira kumene kuja tinanena kuti mabungo oyang'anira za mauvulu ngani aiziwe. Apolisi ngani yaitani aiziwe. Chifukwa tikangolekerera pamene mchiridozi pitirira. Tsopano amene wajawa ajali amve kuwawa chifukwa cha chimwe lalikulu achita. Komanso malangizo wena wana wamasiye timaziwa kuti mwana kuchokera zaka 17 kupita kumuzi ndiye wamasiye ya watu yawo ndiye wakulu. Uyu ndi wankulu si mwana wamasiye. Pamene pamafika yepo ndina kuti bwerako. Ndiye ndikutangira ukaone Yorodani. Imwana amene si wamasiye ndi wangu kunena za nzeru. Ngakhale wali mbuyake wamayiyo. Koma abe ndikuona ngati pena pache munthu mukuperewera pang'ono. Akuperewera ndani? Ndiye ndifuna ndikuyamikeni chifukwa mwapereka malangizo. Ine ngakhale ndikabwera kuzamusiya uyutu ni munthu. Kuti tilingomusiya ife tikangokhala. Udindo womusiya tiona kuti kodi mukuyang'anira bwanji. Nyambula katundu akolowe nyumba. Kodi mukumusunga bwanji. Komanso tiyena kuona kuti mazizasi akuchipatala. Monga manena sikuti angompasa tuone kodi HIV AIDS mulibe chifukwa mutakuteka kuti mwampasa mene komanso mwampa nengati mwampasa chifukwa kumpasa HIV AIDS mwampa ndi ufiti ndi ufiti. Tsopano yapa ngani imene mukanabwerera inu tazuka kuzuka kodi ndikuti muzuke mwaona zimene ndanena zija. Bambo mwana amene wapasidwa mimba ndi anthu ena. Sapano musafika kuno moja ila iya. Mwanimva eti? Iya ndikungokuuza kuti musafika kuno moja. Ndikubambo. Nanena ine. Kumachita matama tabwerera zonse. Mwachita bwino. Chifukwa iwo aja anachita challenge pali kuti ndabwerera zonse. Ndabwerera zonse. Kuyazidwa moto. Kapena zina. Uyu tunamula. Bambo watawa. Mimba ija bambo kuchita kutere kuya. Iya bambo. Ine bambo ndi usini machedwa nayo. Ndikuziwa Munthu aliyense pazikula pasanampasa talenti yace. Ine Mulungu anandipasa talenti yandewo. Mokuti anyamata akumamenyana mu BAT mukoza kumenya. Ndi ana. Olo atati ati masamba anenedwayo. Ndi mwana. Mukutena so. Nkhakamiya anenedwayo. Imisoma kuti nthawi inache Tyson wamenyedwa Mike Tyson. Anamenya ndani? Ndi inetu. Kuba inu mtima wanu ndi wapuza. Bambo ine ndiye usima olo inu Zopanga wini kokuziwa. Iwe kunena kuti ndewu zuma iwo. Komatu yezi itakukaulisa. Yes, ono yezi tusindewu. Ni ndewu. Ezi nizochita chita. Zofuna. Tenti mulonjere mwana. Mulonjere mwana kwa lowa. Yeah, thank you. Wata wandala kutawo bambo fumbi kobo huku kuti ya.